des œufs croustillants à la sauce tamarin. Restez bien avec moi jusqu'à la fin de la vidéo pour ne rien rater. Rendez-vous dans ma cuisine à tout de suite après l'intro. ค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้เอจะพาไปทำไข่ลูกเขยนะคะอยู่กับเอก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวตามเอไปทำในห้องครัวกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ bienvenue sur la chaîne Thai Food Bad E. N'oubliez pas de vous abonner, de liker, de partager et pensez à activer la cloche de notification. Bonjour à tous, aujourd'hui je vais montrer comment on fait les œufs à la sauce tamarin. En Thaïlande on appelle aussi œuf de beau-fils ค่ะวันนี้เราจะมาทำไข่ลูกเขยกันค่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ Pour les personnes il vous faudra สำหรับ2ที่ต้องมีดังนี้ค่ะ4 œufs ไข่ไก่4ฟอง2 cuillères café gros sel เกลือเม็ด2ช้อนชา4 d'échalotes หอมแดง4หัว50 grammes farine pour friture แป้งสำหรับทอดกรอบ50 กรัม25 centilitres l'huile de tournesol น้ำมันเมล็ดดอกทานตะวัน25 centilitres 6 brins de coriandre ผักชี6 ก้าน100 grammes de pâte de tamarin dénoyautée มะขามเปียก100 กรัม100 grammes de sucre de palme น้ำตาลปี๊บ100 กรัม40 centilitres d'eau น้ำเปล่า40 centilitres 2 cuillères à soupe sauce de poisson น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ1 cuillère café maïzena แป้งข้าวโพด1ช้อนชา D'abord, je fais cuire mes œufs à l'eau. Je les déjà rincés tous et je mets dedans. Ensuite, je mets du sel. Et j'allume le feu. ค่ะอันดับแรกเราก็จะนำไข่ไปต้มก่อนนะคะแล้วก็เติมเกลือลงไปสักนิดหน่อยนะคะเพื่อไม่ให้ไข่นั้นแตกง่ายแล้วก็ช่วยให้ปลอกเปลือกง่ายด้วยค่ะ Pendant que je chauffais des œufs, pendant l'eau chaude là, je vais me préparer l'eau froide dans un bol pour retirer les œufs après la cuisson. ในระหว่างที่รอไข่สุกนะคะเราก็จะไปเตรียมน้ำเย็นใส่ชามไว้รอ Quand les œufs sont bien cuits, j'éteins le feu et je plonge les œufs dans l'eau froide tout de suite. เมื่อไข่สุกแล้วนะคะก็ตักใส่น้ำเย็นทันทีนะคะ Pendant que j'attends les œufs que je laissais dans le bol et je vais attaquer pour faire la sauce au tamarin. Et je mets la tamarin dans le bol avec de l'eau et je fais dans le micro-ondes pendant 2 minutes. Je laisse refroidir un petit peu. Maintenant, je vais écraser. Et je prépare aussi ma passoire. Et voilà, je vais écraser le tamarin pour prendre le jus. ค่ะในเมื่อเราเอาไข่รอไว้ในน้ำเย็นแล้วนะคะเราก็จะมาทำซอสมะขามกันค่ะเอาเริ่มจากเอามะขามกับน้ำนะคะใส่ในไมโครเวฟสักประมาณ2 นาทีนะคะทิ้งไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็มาคั้นเอาแต่น้ำนะคะ Je verse dans ma passoire directement. Je vais passer écraser deuxième fois คั้นสัก2 น้ำนะคะ
Je finis ma juice de tamarind, je mets du sucre et je mets sauce de poisson. J'allume le feu pour faire fondre le sucre ค่ะเมื่อได้ซอสน้ำมะขามเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเติมน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาลงไปนะคะแล้วก็เปิดไฟเพื่อให้น้ำตาลละลายค่ะ Je mélange de temps en temps pour voir si le sucre il est bien fondu มันคนเรื่อยๆนะคะแล้วก็ดูด้วยว่าน้ำตาลละลายหมดหรือยังค่ะตอนนี้น้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ Quand le sucre est tout fondu je baisse un petit peu le feu เบาไฟไปนิดนึงนะคะแล้วก็ผสมน้ำกับแป้งข้าวโพดนะคะ Je mélange farine de maïzena avec l'eau un petit peu et je verse dedans un petit peu trop ผสมกันแล้วก็เทลงไปนะคะ et voilà Quand il est refroidi, la sauce il va être plus épaisse ต้องให้ความเข้มข้นมันได้สักนิดนึงนะคะแต่ว่าต้องระวังนะคะเพราะว่าตอนที่ซอสมันเย็นลงไปแล้วค่ะมันจะเหนียวมากกว่าตอนที่ยังร้อนอยู่นะคะ Je éteins le feu ปิดไฟ et je me réserve à côté เตรียมพักไว้ก่อนค่ะ Je vais découper les échalotes หั่นหอมนะคะ Ensuite, dès que j'ai fini, je mélange la farine directement เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็ผสมแป้งลงไปค่ะ Pour le échalote, il est bien croquant, bien croustillant ผสมแป้งให้หอมนั้นกรอบนะคะ Et je bien mélanger. Après, je mets à côté ผสมไม่เข้ากันดีแล้วก็วางพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็จะไปปอกไข่กันค่ะ Après, je vais enlever les coquilles des œufs Je mets de l'eau froide tout à l'heure pour faciliter de enlever les coquilles ใส่น้ำเย็นลงไปเมื่อกี้นะคะเพื่อให้ไข่ของเรานั้นปอกง่ายค่ะ Fais attention quand tu enlèves le coquille parce qu'il faut pas casser à l'intérieur on a besoin un œuf entier เวลาแกะต้องระวังนะคะเพราะว่าถ้ามันแตกเห็นไข่แดงแล้วเวลาทอดมันจะไม่สวยนะคะ Tout est prêt. Maintenant, je vais passer faire frire des œufs et des échalotes. ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะไปทอดไข่แล้วก็หอมแดงกันค่ะ Je fais chauffer de l'huile. Maintenant, je vais mettre des œufs dedans. Mais faites très attention parce que ça va péter. ค่ะเมื่อน้ำมันร้อนแล้วเราก็จะไปทอดไข่กันนะคะแล้วก็ต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไข่จะระเบิด Là, les œufs est bon, c'est bon. Environ 5 à 6 minutes. Je mets donc sur le papier absorbant. เมื่อไข่ทอดไปประมาณ 5-6 นาทีนะคะก็ได้สีประมาณนี้นะคะเราก็มาพักใส่กระดาษซับมันไว้ก่อนค่ะแล้วเราก็จะไปเริ่มกันทอดหอมแดงค่ะ
Et je vais continuer à faire frire d'échalotes. Chaud. Échalote est bien cuire, bien que couleur elle est un petit peu marron. Je retire tout de suite le feu. หอมแดงก็กรอบแล้วนะคะนี่ค่ะสีน้ำตาลอ่อนๆได้แล้วนะคะ Je verse pareil donc sur un papier absorbant นี่ค่ะแล้วก็พักไว้ในกระดาษน้ำมันแป๊บนึงนะคะ Maintenant je vais passer au dressage เราจะมาแต่งจานกันนะคะ J'ai ciselé les coriandres ผักชีนะคะเมื่อหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเรียบร้อยแล้วก็มาแต่งกันค่ะ Ensuite je mets échalote tac un petit peu piment frit แล้วก็พริกทอดนะคะเรียบร้อยค่ะ À partir de maintenant, vous pouvez trouver dans les commentaires de toutes mes vidéos un lien pour télécharger gratuitement des documents avec des petites secrets qui complètent mes vidéos ค่ะเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดสูตรฟรีได้ในความคิดเห็นด้านล่างเลยนะคะ Monsieur de Bouffies sont prêts ไข่ลูกเคยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Rendez-vous sur ma prochaine vidéo บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ Thai Food Ban vous remercie de nous avoir regardés et rendez-vous sur notre prochaine vidéo. N'oubliez pas de vous abonner, de liker, de partager et pensez à activer la cloche des notifications. Merci, bye bye!